Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta dos di mart 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi i un bon siman. Ta un plaser pa mi ta ei awe i pa trese e notisianan pa bosnan. Laga nos pasa awor mesora pa e titularnan di awe. TCB ta satisfecho ku sifranan den turismo 2025. Kòntròl di tráfiko integral planiá den koperashon ku duana. Klousura di weganan Intel i Surar na Boneiru. Guera den Medio Oriente despues di atake di Merka i Israel riba Iran. Durante presentashon di Boneiru 2026 Tourism Strategic Outlook 2025 ku a tuma lugá siman pasá djabièrnè, TCB huntu ku su partnernan a mustra di ta satisfecho ku e sifranan di 2025. Direktor di Ofisina di Turismo, Eily Angel, ta amplia. TCB huntu ku su partnernan, entre otro Gobièrnu di Boneiru, Bonhata i tambe Havenkantoor a duna un presentashon awe riba. Promé nos a wak bèk na aña 2025, nos a duna un indikashon kon Boneiru su turismo a desaroyá na 2025 i tambe nos nos a presentá awe TCB su plan pa 2026, algun kosnan importante ku nos haña ku nos tin ku tene kuenta kuné pa TCB i tambe pa Boneiru su turismo. Anto mi tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho ku e resultado, nos ta satisfecho ku kuantu hende a bini awe, e private sector, prensa. Dus e akohida tabata hopi bon, anto ku tur hende a duna un bunita presentashon di nan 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 viewnan i tambe nos a duna algun mas detayes di loke tur loke nos a hasi aña pasá i hopi sifra. Bo ta mira kon turismo ta sigui krese riba Boneiru, pero tambe e partinan importante kosnan ku nos tin ku focus riba dje, foral den parti di nos product development, komo ta desaroyá bo produkto, bo eksperensia pa e turistanan. Nos ta kontentu ku e sektor. I kon Boneiru ta kompará ku e otro destinashonnan. Nos tambe Bonhata a duna un presentashon hopi bunita, amplio, pa wak kon nos ta kompará ku e otro islanan ku tambe ta laborá den e sektor di turismo. Anto ya, nos por bisa ku ta un hopi bon presentashon, anto nos lo bai tin mas di tipo di presentashonnan asina aki kada tres luna, dunando un overzicht van hey kon ta bayendo, anto kon nos ta yegando na resultatonan ku nos a premirá òf pone pa nos, nos KPI i tambe nos metanan ku nos a pone pa 2026 i tambe TCB añanan binidero. Den un entrevista sostené ku nos departamento di notisia, Verushka de Windt, direktor di Bonhata, a duna di konosé ku 500 mion dòler ta e kantidat di sèn ku turismo ta move den nos ekonomia. I ta tempu pa nos mira turismo komo un pilá di ekonomia. E parti kaminda Bonhata a presentá, nos a presentá e sifranan di 2025, di anto tambe nos a presentá e pronóstiko di e aña 2026, anto tambe e sifranan di e luna ku a kaba di pasa ku ta e luna di yanüari, kaminda nos ta mira ku eigenlijk nos a pronostiká ku e lo ta ya mas e lo ta mas haltu ku eigenlijk e ta tabata den den realidat. Esei ta e okupashon, pero na e banda di e RevPAR, loke e Revenue Per Available Room, si tabata ta kuadra ku ongeveer ku e pronostiko, pero nos manera mi a splika anteriormente nos ta bai mira un aña tòg wèl ku un tiki un par di desafio, un par di challenge. Dus ya, nos tin ku wak kon nos ta bai kana e kaminda ei. Bon, ta tin hopi punto importante den e presentashon, pero mi ke dis hala unu adilanti, ta e kaminda mi a presentá kiko e impakto di turismo ta riba nos ekonomia. Pasobra aña pasá nos a laga hasi un Tourism Impact Study, anto for di esei nos haña un modèl. Anto ku e sifranan ku nos ta rekohé plus e sifranan di TCB, nos a hinka hink'é den e modèl den e modèl anto bo ta mira kiko eigenlijk kuantu sèn ta drai riba e isla dor di turismo. Anto e ora ku e sifranan ei bo wak ku ta kasi 500 miyon ta drai riba e isla, ta tempu pa kuminsá tuma turismo turismo komo un parti di ekonomia ke men tur ku mira turismo komo ekonomia pasobra turismo ta e pilar mas importante di ekonomia, ta algu ku nos por gana bon sèn for di dje komo pais kompleto i enton a bira tempu pa tuma pone atenshon na esei pasobra no por mir'é mas komo un algu ku ta un bijzaak no tin ku tun'el e atenshon ku e meresé pa asina nos por saka benefisionan for di turismo i pone bèk den nos komunidat. Televidente i oyente. Awor nos ta pasa pa informenan polisial. Djarason 25 di februari, alrededor di djesun 40 di mainta, Meldkamber Sentral di Polis a risibí un notifikashon tokante un sambuyadó ku a bira malu na altura di Pir di Salu na AAG Boulevard. Personal di ambulans a bai mesora pa duna asistensia i a kuminsá ku reanimashon. Lamentablemente, no tabatin mas medida ku por a tuma pa salba e víktima. Dòkter ku a yega na e lugá a konstatá morto di un dama di nashonalidat kanades ku inisial LLM di 69 aña di edat. Riba djaweps 26 di februari, alrededor di nuebe 55 di anochi, Meldkamber Sentral a risibí un notifikashon tokante un aksidente riba AAG Boulevard na altura di Pal di Mangel, Donkeys Beach. Segun informashon, e shofùr di e outo a pèrdè kòntròl i a dal den parankanan kantu di kaminda, despues di kua e vehíkulo a bòltu i keda riba su banda. Na yegada di polis e shofùr ya a sali for di e vehíkulo. Konforme e prosedimentu di Botsen is Blazen a hasi un tèst di supla i no a notifiká indikashon di uso di alkohòl. E shofùr a sufri herida leve i a indiká ku e mes lo bai hospital pa risibí tratamentu médiko. Kontinuando ku notisianan polisial, den oranan trempan di mainta di djaweves 26 di februari, polis, den koperashon ku duana, a realisá un kòntròl di tráfiko integral na kaya LS Coffee, na altura di ofisina di duana. Meta di e akshon tabata pa oumentá siguridat riba karetera i pa detektá transporte di artíkulonan i supstansianan ilegal. Durante e kòntròl a kontrolá un total di 40 vehíkulo. Ku asistensia di kachónan di duana a revisá algun di e vehíkulonan. Den e proseso a konfiská dos arma, un machete i un kuchú, un kantidat chikí di supstansia ku por ta narkótiko i un mashin chikitu digital pa pisa. A duna but pa e siguiente infrakshonnan, Sinku bia pa manehá sin reibewijs bálido òf pa no por mustra esaki, sinku bia pa manehá sin plachi di number dilanti, kuater bia pa manehá sin seguro bálido òf pa no por mustra esaki, dos bia pa no usa fa di seguridat. E tipo di kòntròlnan aki lo sigui tuma lugá ku regularidat den futuro ku meta di garantisá seguridat riba karetera públiko i protehá komunidat. Ku e enfoke integral aki, polis lo sigui keda visibel riba kaya den koperashon ku partnernan manera duana. Kambiando di tópiko, Weganan Eskolar Interinsular 2026 a finalisá djasabra anochi ku entregamentu di premio na Sporthal i despues un fiesta pa e muchanan na Parke di Fever Onima ku animashon di mi mes persona, Joe Café. Terrence de Jong, direktor di Indebon, ta splika kon e evento a kana. E weekend aki tabata super. Boneiru a demostrá ku nos por organisá kosnan grandi, kosnan internashonal. Kaminda nos tabata tin seis isla mas un pais. Dus ta kos grandi Boneiru por organisá den sigur den deporte. I Indebon ta pará pa nos por trese mas aktividadesnan asina aki pa Boneiru. Tabatin entregamentu di premio na Sporthal. Kaminda nos a parti pa di kuater lugá, tres lugá, di dos lugá i e kampion den diferente deporte, tantu futbòl, tantu beach tennis i tambe basketbòl. I emoshon, sigur emoshon pasobra Bonaire a kohe algun premio di numero uno, anto e sala e sala a bira hopi contento caminda tur mayor tur hende a cuminsa aplaudi dus ta great semper ta great cu Bonaire ta kohe e premio grandinan. Nos ta na clausura, clausura nos ta haci un fiesta. Caminda e muchanan por topa, intercambia, baila, goza y nos a haciele na e Fever Park caminda nos a na Onima caminda e motorcyclenan ta haci nan fever y nan nan drifting y auto nos a cerele nos a drechele anto a pone un fiesta pa e muchanan aki nan. Awor aki nos a caba na Boneiru pero aki dos siman nos ta bay Corsou. Pa otro disiplinanan di deporte y despues nos ta sigui na Aruba, caminda Aruba ta cerele aña aki y otro aña un biaha mas nos tin weganan interinsular caminda nos otro biaha mas los no host atrobe tres pa cuater deporte na Boneiru. Deporte di Aruba, señora Gerlin Cruz, a expresa di a keda sumamente contento pa cu e participacion di e muchanan den Weganan Escolar Interinsular 2026 cu a finalisa djasabra anochi. Sumamente contento di wak e participacion di nos muchanan, competencia sano y un union inmenso y mas cu claro awe den e clausura nan ta den festeho, pero nos no tin cu lubida nunca e meta pakico e islanan a uni pa organisa e proyecto aki y mi ta kere nos ta cumpliendo cu e meta aki tambe, ofrece e muchanan un plataforma unda cu nan por sigui desaroya y crece nan mes. Y hopi bunita pa wak tambe islanan ariba cu a join Surinam cu tambe como partner. E deseonan ta grandi y esaki ta inspira nos pa nos cuminsa traha riba mas proyecto hunto. Ta tin un bunita reunion entre Corsou, Aruba y Boneiro. Nos ta spera cu pronto nos por anuncia kico mas nos ke haci y ofrece plataformanan aki pa nos muchanan y nos hobennan. Ken sa, despues di esaki kisas nan ta sigui un trayecto profesional o sea nan ta bay bek y nan ta inspira nan amigonan pa tambe ta activo. Y asina ta, esaki ta locual cu nos ta kier a wak. Nos ke pone hopi enfasis riba nos hubentud. Esaki caba ta un di e metanan, pero nos kier un tiki los di deporte, nos kier ofrece nan otro tipo di manera pa expresa nan mes y pa ta participe cu otro, pero nos kier pa nan mes ta parti di e idea y e pensamento y esey ta locual cu nos ta bay traha riba dje awor. E intencion ta cu nos ta bay amplia esaki riba otro topiconan, cu e enfasis riba nos hobennan. Nos sa cu e retonan cu nos tin cu nos hobennan ya rond di mundo na nos islanan ta comun, pero nos ta pone enfasis riba e retonan, nos ta pone enfasis riba kico nos por haci pa duna nan mas oportunidad den bida y esey ta locual cu nos ta bay traha riba dje awor akinan. Masha masha danki pa a ricibi nos den forma aki, pa a duna asina hopi di tempo y inversion na crea un plataforma asina bunita, awenochi sublime, hopi bunita, semper ora nos ta kina nos ta wordo bon ricibi mas cu claro, pero e bon trato na nos muchanan, esaki tabata algo inolvidabel y nos ta spera cu nos por continua asina aki tambe. Durante clausura di Weganan Escolar Interinsular 2026, Direktor di Fundashon Deportivo Kòrsou, señor Vergili Winklar, a resaltá ku e lasonan kreá entre muchanan di e isla bo ta mir'é den nos hubentut. Direktor di Ibisa Aruba, William Erasmus tambe a indiká di ta kontentu ku lokual nan a logra den e edishon di Weganan Eskolar Interinsular aki. Bon, un weekend tremendo mi mester bisa. E prome stop di Weganan Interinsular 2026 y bo mes por mira mi tras e muchanan divirtiendo despues di tres dia di competencia, pero banda di e deporte pa nos e lasonan crea cu nos e crea entre islanan bo ta mira den nos hubentud pues un weekend sumamente exitoso. Pues nos por sin garantia cu tin mas weganan interinsular ta bay tuma lugar. Sigur sigur, si bo mira e aña aki nos ta expande di nuebe na diesun ramo di deporte. Den ultimo añanan nos ta bin ta expande entre Aruba, Bonaire y Kòrsou, pero bo por mira tambe ku islanan di Sint Maarten, Seiba, Statia tambe join y Surinam lo bai ta na Kòrsou y nos lo sigui engrandece e weganan aki pasobra nos ta mira e crecemento y tambe e exito. Nos ta kere den añanan benidero pa hopi aña nos lo sigui pasa e batuta pa e siguiente generacionnan ku ta bini pasobra nos ta mira e importancia di e weganan aki y e resultadonan ya den 64 edicion bo ta mir'e. Den loke ku nos a kuminsá kuné kuater aña pasá. Hopi agradesimentu na Indebon. Mi mester bisa nos tin stuurgroep entre FDDK, Ibisa i Indebon i aki na Boneiru ta Indebon ku Terrence ku su team ta trèk e totalidat aki i kada aña bo ta mira kuantu mas e ta krese i e trabou huntu, e hermandat bo ta sintié i nos ke deseá hopi éksito pa futuro. Banda di hecho ku nos ke felisitá Boneiru. Felicita Indebon pa e gran trabou haci na nos Weganan Interinsular 2026. Your hands in the air, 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 your hands in the air. One, two, one, the last time, two, one, two. Now everybody shake it. Nos ta agradeci pa e momento aki, nos ta awe e prome e prome station, prome stap di e weganan interinsular. ku ta tuma lugá na Boneiru. El a kabi finalisá tremendo. Nos ta hopi kontento ku e esfuerso ku nos team a logra. E teamnan a prepará bon. Nos tin ful e aña ta bin ta preparando pa esaki i nos ta kontento ku e esfuerso ku e muchanan a hasi. Awor aki nos ta den preparashon pa bai Kòrsou ku ta bai tuma lugá aki dos siman. Nos ta den ful preparashon pa esaki, tur kos ta basikamente kla. I pero despues di dos siman e ta bai tuma e final na Aruba. Kaminda ku nos ta den preparashon kompleto pa esaki tambe i nos ta hopi satisfecho kon e aktividat aki a bin ta krese ultimo tres añanan i tambe kon nos ke pa sigui bai den futuro. Ke ben nos ta wak esaki ta hopi positivo, no pa e muchanan so, pero pa e deporte en general, pa e komunidat di Aruba, e parti soshal, ke ben nos ta apoya esaki konhuntamente ku Aruba i Boneiru i pushando pa nos por sigui esaki i kontinuidat di e aktividat aki. Bonaire Film Association tabata tin su dos tayer pa 2026, enfoká riba direkshon di fotografia duná pa spesialista den e área Calvin Ritchie. David Martinez, presidente di BFA, ta amplia. Siman pasá djabièrnè nos tabatin nos masterclass di lighting kua di Ritchie Calvin a duna e lès. E tabata hopi interesante, e ta bon bishitá tambe. Di loke ami mes a haña interesante tabata di kosnan ku nos a siña ku ami mes personalmente ku ta den mundu ki kaba a siña basta pida kos. Entonces mi ta kere henter hendenan ku tambe bini ta siña mas. So e tabata un un bon zet ku nos a hasi den e e masterclass aki. Loke a bini hopi riba ku nan ta pidi pa hasi un bia mas vooral e parti di lighting esakinan. Dus mi ta kere nos ta bai purba un bia mas ku e seshon aki. E próksimo proyekto tabata pensa pa nos hasi pa nos trese un un creator pero mi ta kere nos a ban por ta move ban cu e un extra les atrobe di lessons di lighting aangezien cu nos no haya chance di largo ta tin hopi asina ta nan pregunta nos no haya chance pa echt echt buta hands on tocante con pa Michigan Live con pa echt hands on cu e lights nan e parti nos no haya chance di haci ainda dus nos ta kere nos ban haci esey prome anto despues pa nos schuif pa bai un otro masterclass. Subi riba nos website www. bonairefilmassociation.com bai na membership anto become a member tin par di kos ku bo mester yena anto yori that's it anto yori bo ta bira un member anto bo ta keda up to date of volg ami tambe souiso riba Instagram of riba Facebook volg nos otro membersnan tambe ku bo por haña informashon di tur nos programanan ku nos tin aña aki. Director of Photography Calvin Ritchie a splima e kontenido di masterclass organisá pa e Bonaire Film Association i dikon ta importante pa tin un bon iluminashon na sine. The lighting masterclass went well. We had a few people turning up and they were all very excited to learn more about lighting. And we dove into a presentation explaining technicalities about lighting and how you can use them in your day-to-day life as a filmmaker. And in the end, we also went into the studio and practiced a little bit of different lighting techniques. Content of the masterclass was all about different types of lighting, if lighting creates a different mood and how it's doing that, the differences between inside and outside lighting, the differences between small budgets that we have here on Bonaire and bigger budgets that we have in Hollywood, for example, and how we can utilize what we have here on Bonaire to our advantage to make the best of it. Good lighting is important because lighting tells everything in a story. You can have a really good camera or a really good composition, but if the lighting isn't there, there still lacks emotion on an actor's face, for example, because the lighting doesn't reflect the certain emotion that a story needs. So that's why lighting is extremely important, not only for the audience to be able to see the actors, but also to see the emotion being shaped on their faces with lighting. Merka i Israel a lansa un ofensa militar grandi kontra Iran dia 28 di febrüari 2026, atakando sitionan militar i liderazgo iraní den loke awor ta wòrdu deskribí ampliamente komo un guera. E operashon, deskribí pa ofisialnan di Merka komo Operation Epic Fury, a wòrdu hustifiká pa Washington i Tel Aviv dirigí pa desmantelá kapasidatnan di misil nuklear. Presidente Trump a bisa ku e kampaña lo sigui te ora ku e ophetivonan wòrdu alkansá. Iran a respondé ku olanan di atakenan di misil i drone den Medio Oriente dirigí riba Israel. Forsanan merikano i tambe estadonan di Golfo ku tin basenan merikano, inkluyendo Saudi Arabia, Qatar, Kuwait i Emiratonan Arabe Uni. Personal militar di Merka a muri i mortonan a tuma lugá den statnan di Golfo pa motibu di misil irani. E atakenan Irani tabata riba infrastruktura sivil, inkluyendo aeropuertonan i fasilidatnan di energia. Aliado Hezbollah na Libanon a tira misilnan riba Israel, loke a kousa atakenan aéreo di Israel riba posishonnan di Hezbollah, markando un konflikto regional ku ta oumentando. Diferente pais den region a suspendé tráfiko aéreo miéntras ku ofensivanan di Iran ta stroba biahe i nabegashon, spesialmente serka di Strait of Hormuz. I televidente oyente, awor nos ta pasa pa nos notisianan deportivo. La selección de fútbol de Bonaire U20 logró la primera victoria en esta categoría tras vencer dos goles por uno a Tours en Caicos. La primera anotación del encuentro sería al minuto 10 de la bota de Selver para Tours en Caicos pero Bonaire empataría el encuentro desde el punto penal de los pies de Ivar Bakelar al minuto 36. Y el gol de la histórica victoria de Bonaire llegaría al minuto 79. Timothy Müller, después de un excelente control, definiría de pierna izquierda al primer palo del portero. La primera victoria de esta selección en esta categoría. I televidente oyente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i News. Nos ke invitá bosan keda den sintonia awe nuebor episodionan nobo nobo di Safe Space ku Zeina. Awe ta dos di mart binti 26, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi alabes un bon siman. Danki pa atenshon i te e próksimo bia.